Hata. Nwi akka, txedmeḍ-as akka. Double 6, double 5, daymen da. Ih. Aqra criminel. Aya, xalḍ. Tlemsan. Ḥseb leḥsab-ik cfu, akken d-tusiḍ mreḥba. Ass-a inek, azekka inu, kulci yettruḥ. Ḍegger a sidi, ḍegger, ur yettxemmim ara. Tesɛiḍ ara? Deqs-ik. Aqleb. 5. Ini-d 5 a xuya, wah. Ay, ččayeɣ, l'as deux six. Ya, snat. 6, 6. 6, 6. 5 kan di. Mci Crif, ass-nni lḥaǧ yettẓalla. Axi, ṭṭef-d Muḥend afus-ik, ha? Xaṭi. Netta, xaṭi, mačči. Posi a lḥaǧ, posi. Nɛeddi lḥeqq-ila n tmurt. Allah, mačči, truḥ. Tɛawed. Ajbed. Aya. Xlaṣ. Tura teffeɣ. Tura ḍarat. Gen. Gen. Fukken, fukken. Sers-d, sers-d. Temmut. 15. Aywa, wagi d ṣṣeḥ. Nekk ara imarki. Anda temmut? Ani di tmarki? Akken temmut ara neqra temmut. Tawila-nsen, tawila-nwen. Wagi d agla-nsen? Atan imarki wala ɛeddi min tikkelt. Dayen, dayen, wala d tixxar. Ki txedem ɛmi ukru barek. Wagi d ṭṭerjin, ala. Aqerruy. Ruḥ terged, ruḥ terged. Tesɛiḍ ara? Tesɛiḍ ara? Urar, urar. Urar turart-ik. Aḥrec. Ata ddus. Wah. Tura, sakan. Amek ad t-id-ɣeḍleɣ? Amek ad t-id-ɣeḍleɣ, tenɣiḍ-iyi ddrec. Eǧǧ-as kan, si strikt ara ma sbudaɣ, ayagi sɛiɣ. Awar igla si damla. Allah ar da, si strikt ara sbudaɣ, ayagi sɛiɣ. Ad tenɣeḍ. Xaṭi. Ad tenɣeḍ s tris, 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 tris. Sabaɛ. Ad yaf iman-is. Cahneɣ akka. La, ɣas ila wegreɣ a xali Sɛid. Raḥ ad tẓuggeḍ a wlidi. Tufiḍ. Xḍa tris mertayn. D acu ara yexdem atan yemmut? Ngan. Ulac. Sɛi wara, cwi sɛi wara. Hadi laza. Laza, laza, laza. 10 n tmessit. Ɛedda pas. Ɛedda pas, zara wara dos. Ala d Allah. Cwi. Ini-d. Ata Tris. Ini-d Tris. Tusa-d? Rged. Rged. Tusa-d. Berka. Cḥal n ssna netta dagi? Berka. Ata laẓ. Mani? Laẓ, ma ur tetteffeɣ ara, ih. Aqerruy. Dibu. Ulac. Belɛid, partout. Ḥermar partout. Partout. Ḥermar partout. Partout. Tcabla, tcawihen, tcawihen. Lɛeb kan, lɛeb tura, tura belleɛ. Anda imneɛ-ik 17 yid-neɣ? Berka. Ḍeggreḍ-iyi afus, ḍeggreḍ-iyi afus, ur txebbeḍ ara, ur skiddib ara. Ḍegger-iyi afus a bu Ṛebb kan akka, ɛewqa. Regd-it. Tḥerrimeḍ a xuya.